20th of December 2025 mo ga Maila Mapitsane. Everyone at Leng, but for the tente, but to Baroto Keitara, but for the camera, Bahoti, Averiki Moro, Mama, Papa, Banavareshu, Kilabakakudu. Thank you.
Twele pele re ka kerekeng re gopela sefela ga re tlo šomiša sa go lla sela re gopela sefela baeng ba bohlokwa ba lapa le beng ba rena ba mošate ba mmušo le ba mmasepala baruti ba kereke e kgethwa ya St. Ignatius Christian Church le baruti ba dikereke tše dingwe phuthego e leng fa baagišane ba lapa setšhaba ka kakaretšo leineng la Modimo wa Mogaledi ngena se kgotso e be le lena bana bešo mosegare wa sekgalela ke leboga Modimo ra khutlo ra dikgaogelo Modimo ra matla ohle tatago morena wa rena Jesu Kriste Modimo wa Mogaledi ngena se yo a re thutšitšego ge re kwele gore babina tau ka mo ba na le mokete wa bana wa lenyalo ra rata go tlo ba le bona ke rena ba re fihlile gomme ga se ka baka la gore re le ba bohlale kapa re phala batho ba bang ka se sengwe e no ba kgaogelo ya Modimo ka go ke molebogago bjalo batho ba go hlale ba go boifa Modimo ga ba ke ba dira modiro le o tee ba se ke ba mo kgopela bjale le rena modiro sho wa lenyalo la bana ba babedi re tlo kgopela Modimo gore a tla be le rena ka gare ga modiro gore re tle re o kgone mokgwa o noši rena wa go bolela le Modimo e no ba gore re rapele lengwalo le re gobane go ngwadilwe go a thwe ke enne ka nna ke phelago ka re matolo ka moka a tlang khunamela o rialo morena maleme ka moka a tlo tumiša Modimo šidiwe ge motho mang le mang wa rena o tlo iphetolela pele ga Modimo bana bešo a re iphetoleleng pele ga Modimo ka go khunama re mo rapeleng a re rapeleng Modimo ntate tatago morena Pajang wa Morena Khotsong ba ga phahla motlhaka ba le amogela ba tamiša baruti le bakgole a ile dimpša re di tlemme a ile di ntlwana di mo le kgoneng go tshwela mare my selector Munch ona tšatši
ane ditepedi di eme mo pele ga tenne Odiato nna ke tlo boledišana le lena ka bothata Odiato re hwetša ditaba tše mo pukung lona le di hwetša le mosadi wa sethakga o hwetša ke mang ke yena lehumo le le fetago letheta pelong ya mongwa wa gagwe a dule a mmotile monna wa gagwe ga a hloke thuo tše a mo dirilego tsona ga se tše mpe ke tše botse mehla yohle bophelong wow gore ya tso bana beshu re bolela ka bothaga yo le bo bona mo tenteng e re le mo go yona monna ewe a bo kgethilego ditaba tše di bolela ke Solomone ga a botša setšhaba sa gabo gore ya tso thuto tše le gono di ruta nna le lena ka bothaga a re direng bothaga re tlo kgatlha modimo ewe a re bopilego bjale ka ge le bona mogalabi wa gabo rena a dutše mo a kgethile fao e leng gore o tlo di thuša ka bjona bothaga jo bokaone jo yena a bo kgethilego e le pheta ewe a tlogo o dula a e lebeletše bophelo jwa gagwe ka moka a te thabiša ka bjona a ba tseba gore ke fawe e leng gore tše di botse tše ke di kgopelago mo ke kgopelela yena kgotso e bele lena taba ye ke ra gore e bohlokwa kudu mo bathong re lebelele gore bothaga bo a ratega bo tloga bo no nyakega mo go rena gore nkeng kabe re bo hwetša ka yena tsela e ra bo dira ke taba tše botse tšeo go diato ke ra gore bana bešo ke be ke boledišana le lena ka bothaga a nke bothaga jo re bo lebelele e bijowe e leng jo bokaone ka ona mantšua ke boela fase leine la modimo mogolo wa mogala le diengenase ke a leboga tšao eme my selector re sa tšwela pele ka session ya kereke re tlo kgopela sefela fa mohlahli wa lenaneo le go lapa la ba phatlhamhlaka le ba matibidi baeng ba bohlokwa ba lapa le la ditau ba mošate ba mmušo le ba mmasepala baruti ba kereke e kgethwa ya Sendeng Nazarene Christian Church le baruti ba dikereke tše dingwe phuthego e leng fa baagišane ba lapa le batho ka moka leineng la modimo wa mogala le diengenase kgotso e be le lena kgotso e be le lena bana bešo re tlile fa lapeng le ka taba ya lethabo ge le tloga kwa malapeng a bolena le gono kapa malapeng a lena le boditše batho ra re ya monyanyeng ga phatlhamhlaka lenyalo gore le phele mmogo ka mokgwa wa taelo ya modimo boemeng jo bo kgethwa jwa lenyalo o tla morata wa mo tshediša wa mo hlompha wa mo tšhireletša bohlokong le mathateng ge le sa phela mmogo ge o dumela e re ee ke a dumela moruti ke a dumela moruti a se le go motho o tsewa ke yo mpolelelo mašia gore e be monna wa gago ka lenyalo gore le phele mmogo ka mokgwa wa taelo ya modimo boemeng bo bokgethwa jwa lenyalo o tla morata wa mo theeletša wa mo hlompha wa holofela yena fela ge le sa phela mmogo ge o dumela e re ee ke a dumela moruti
ke kgopela lena dinaledi tše pedi tše le bee matsogo a lena mpogofu mo godimo ga baebele ye gomme matsogo a lena a raete le a nkepeng godimo go thoma wene mbumelelo Mashia o bolela gore ke itlama go golofela yo na le diphatla mohlaka go fitlela re kgaoganywa ke lehu ke itlama go golofelwa yo na le diphatla mohlaka go fitlela re kgaogana ke lehu le a leboga Naledi go latela wena ngwanaka ke itlama go golofela yo mpumelelo Mashia go fitlela re kgaoganywa ke lehu ke itlama go holofela yo mpumelelo Mashia go fitlela re kgaoganywa ke lehu ke a leboga ke kgopela leiše matsogo a lena fase ke kgopela leiše matsogo a lena ka moka fase ke kgopela le bafendi rinjeo le gausi le go fetša we are just about to finish ya le a ditse ba gore ya mang ke ya mang di swareng o ka no sware ya gago a sware ya gagwe ka gona ge ka setlhe ba babedi ba tlo ba nama e tee jalo se modimo a se tlamagantšego motho a seke a se aroganya gomme le tlo kopana le diphetogo tše ntši bophelong di seke tša lešitšhinya fela gare ga tsona le nyake nnete le tsebe gore maemo a monna le a mosadi a lebelelwa ka sedumedi molao wa baebele ke ona o tlo go le bontšha seemo sa monna le mosadi ke kgopela le tšee direng tša lena le lebee mo godimo ga baebeleng Ange ke bolela le lena setšhaba bjala ka ditlase lena jwa le ngwalang se le se bonago gore se swanetše go dirwa bajuta lengwale ka leina la kgoši mme le tiiše lengwalo ka seka sa palamonwana ya kgoši le tsebe gore lengwalo lela le lengwadilego ka leina la kgoši le lona le tiišitšwe ka palamonwana ya kgoši ga le sa kgona go hlanošwa ke kgopela lena mpumelelo Mashia le tše palamonwana ya mosadi wa gago le morwešhe yena monwaneng wa bobedi go atwa go a mannapanyane letsogong la gagwe la mpogošo ke a leboga lenana le diphahla mohlaka ke ya mpalamonwana ya monna wa lena le morwešhe yona monwaneng wa mannapanyane monwaneng wa bobedi go twa go a mannapanyane letsogong la mpogošo mpoloke me pelong ya gago jwale ka palamonwana jwale ka leseka mo tsogong la gago gobane lerato le maatla boka lehu fa ke le thata jwalo ka bodula bahu mollo wa lona ke wa magala a hlennego ke mollo wa morena re a šogofatša ke moka re fetša mo re feditše modimo tate modimo morwa modimo moya o mokgethwa o le hlogonolofatše o le babalele o le boloke morena a le lebelele ka mogau le lešoko la gagwe mme a le tlatše ka mogau wa moya le ka tlhogonofatšo gore le tle le phele jalo ga mmogo bophelong jo e tle re lefase le letlago le be le bophelo jo bo sa felego ke a leboga batho ka moka a re emeng ka maoto re amogeleng kgaogelo batho ka moka le ba baleng ka fase ga mehlare ba kgone go ema a re emeng ka maoto re amogeleng kgaogelo a re tutubaleng re inamišeng difatlhego tša rena kgaogelo ya monga rena Jesu Kriste lerato la modimo kopano le moya o mokgethwa a di be le lena ka moka amen le monna le mosadi le ka fore ba sepedi
a re lebogeng matrimonial session ya rena e fedile jwale se se latelago ke taba ya gore re ya go photo session ba tla le botsa re le ya mo kae then a re boa we change amagia re change gear jwa oh my selector banche bar ba di nepe aku motho aku mara le beleng tsone go sugar ri ya go rasa ga botsana
My selector. Kuka. My selector Kuka. Instruction as well nyacha ngwanesho mologadi ya nape magolo a rena sho ke masesedi motho ke mmago mathunthung Khotsong ka tentenye botse ka tentenye tshweu ya lenyalo tente ya lethabo ya ludumego shalombo ke rakgadiana ledi ye le bona go mo ke kwele ga tsena ka gare ga tente a ba re Naledi ye tswang bohlabela ka nnete ke yona Naledi e ana ke kusha gore Naledi le moya ya mogadi ha ke tshoge selo ya dula ile Naledi ya le ka ona mogho Naledi ka se fihle ga masia fitla tshentsa wa ntshepisha ke Naledi moya yang ga ilo tshentsa yo dula ile Naledi ka gare ga lapala ba ga masia o ilo le bona ga la mogonyana Shakiro nearly did that. Naledi, hey, one to one of 1 year. Yalepelela, Nakalepelela, Naledi. What's even? Falanga Jaggery, Naledi Jerry Rogashana, what's the one? Kitoi di Bala and Augustum Gugan. Nara shady go shoot at Steve. Nara just so even some meritimi very memalova. Ravatuba only Pateva Tabata Pedu or Atana Wetelan. Kisal Gafasana lady, Kinala Harbichagamo, Nagila Hadiana lady Capalem, Maragwana Barona. Yes. Kinalaba get the cameo. Kali Dimpo Batamele. No force again. Riba phasa mmaka di gora di humole. Re tshaba metsi go falala re shia metsi ya borare go senyega. Re batho ba go bua siyoko dibeng sa meriti mebedi meraro mongwa maloba. Re bua motsetla di ga di khomo tsa ka dikwe ga mmila la kholokhotwana mo ba re go ga go tsene khomo ya motho go tsena go taufela selo sa marofa. Re mantla
le noši la modipadi wa phogole wa seruti se rwala masogwana seng se rwala magarebe re kgopela gore o ka šaya kataramen re ti my selector ntšha dikgadi re kgopela le ba re bana ba dikgadi ba tamelane le tšeng dikgadi kuka my selector bana ba dikgadi kgoro tšabo ke moka re tlo gopela ba ba latelago mo programmeng ka re kgadi o phasitše ga se a metša ke mmone o tshwele gobane ga o ka le yena bjale ka wa lefata ke moka tla a bolele se sengwe legato la bakgoro ngwangwa morei kuka my select my selector ko she trenta go mo e kgethile ke ena mologadi that's why my selector ka re mo hirile gore a thabitše batho ka yona a e letša right through le a ilo change ke mologadi a santse gore botsa re change re ya kae a kere ke ena a re hostile go mo gape re swere ke ena mo ndata fa batho ba ditaba Amen. Amen. Khutso ya modimo a e be le rena le lefolong khomolelela. Hallelujah. Modimo wa go rereša a file go kgetha nna le gono gore ke tle ke be moetapele wa kgoro e ya babina tau mo motseng wa Mailam Mapitsane. Hallelujah. Mo ga Mailam Mapitsane re le babina tau wa phahla mohlaka re tlišitše ke magolo khukhu wa rena ge ditaba di sa sepele gabotse ka kwa ga phahla. Hallelujah. Ra belega ke mogalajwa e a bitšwa go mathuntu. Hallelujah. Di mo go rereša tau ya leloko la Juda ye wa dira go matete le mehlolo. Hallelujah. Ge nka di bolela ditaba tše ba bangwe le ka hlohlwalalla ge nka fihla ka diatiša matla a tšona gore ke di bolele. Hallelujah. Rena ga borena tata go rena ke segolokwane ke ngwa morei
ke taumang ye ke go ke seriri sa motho. Hallelujah. Nna ke nna maoto a magolo morwa tšhadilwe le sogana ke re go nna monare maoto a ka gola a ke befetse a go gola ka go befelela lethabaga. Hallelujah. Re bonala ka kerestage se motlotša wa legodimo ke ana dirago mehlolo ye gore le kgono le ke bolela ka ona mokgwa okwe. Hallelujah. Mathunthung wa mmagadi fele ditaba re ba bina tau ba jwa go seoko dibeng se se meriti mebedi meng ya maloba. Hallelujah. Re jwa kwa mo re jwa go ntshe rena ka ga bo rena re maswase re ba bina tau. Hallelujah. Ke rena ba ga molangeng. Hallelujah. Kgoši ya rena ye re belegego ke ngwato a belega matlejwane morwa ngwato. Hallelujah. Be ba dula kwa ngwato be a dula kwa golo kwa go na le ba re ke Walkinsberg kwa pleke shela le gone ba e bitša gore ke no emelo dithabeng tša kwa ntse kwa go sa le dithokgwa go se gwa tša go e ba mašabašaba a batho. Jwale re mo ga Maila fa re buša ke kgoši ngwato re buša ke mohumagadi Hunadi re bana ba ga Hunadi re le mo ga Maila e upša re tseba gore rena re boa seoko dibeng se se meriti mebedi meng ya maloba. Ke re mo ga Maila Mabitsane re go re ke mokgalaiwa e wa bitšwago Mathunthung Nape morwa Mashupe ke morwa Nakaphala ya be a swere bogoši mehleng eo ka ga phahla mekgweng ele ya kgale a swere bogoši go fihla ka 1990 ka 1900 ge bogoši bo mo felela ka mokgwa o bego o se ona. Jwale ge le Mashupe yena o robetše pele tatago a sa phela kwa ba bo Mathunthung e sa le bašimanyana. Hallelujah. Amen. Jwale ke a leboga ke nna tšhia ke bahu mo motseng wa ga Maila Mabitsane bana ba tate ka moka ba sepetše go šetše bo morwa Rrake. Jwale nna ke šile ke Morena Jesu ye ke modumetšego kgoši ye e phelago ye le gore le wene ge o ka modumela o ka hwetša se sengwe. Hallelujah. Le borangwana ke ka moka ba sepetše ke šetše ke nnoši ke šetše le mogatšarangwane wa mafelelo ka mo lapeng lešo. Hallelujah. Ba phetše batho ba mara bontši jwa bona ga ba phela go fihla mo ke le go ntshe legono. Bontši jwa bona a ba phela go fihla mo borangwana ke le tate ya mpelegego ga a phela go fihla mo ke le go ntshe legono. Hallelujah. Go phela ke mpho go tšwa go Modimo. Ba roba Mathunthung ba ba phetšego go feta mo ke leng gona legono nna ke ba babedi fela. Ke ba bararo, yes, ke ba bararo. Ba ba phetšego go feta mo ke le go ntse ke ba bararo fela. Ba roba ga Mathunthung wa magadi fela ditaba tša ga gore ba rena re ba bina tau ba ba tšwa go seoko seodubekedibeng re ba phahla mmakadikwa ka homolela ka tšhaba metse go falala gobane ge nka di bolela motse o tlo go šolalana le le kgone ke sa fo ba ka ona mokgowe ge nka di bolela motse o tlo go šolalana ke eme fa ke re lena ba bina tau ba phahla mohlaka re le mo ga Maila Mabitsane re kopane le ba bina tau ba tšwa Mphanama le ba bina tau ba tšwa Mopo moka kgoši Mashupe ge a sa phela a re kopanya a re lena le tloga kgoro ka etea mo motseng wa Maila Mabitsane. Jwale ke leboga Modimo ke re lena bana bešo le lena kgoro ya gešo ya babina tau ao a Modimo a re thuši re swarane ka diatla tše pedi re se ke ra ba ra feferana jwalo
ka batho ba go feferana re be bana ba motho re tsebe gore rena re tšwa kua seoko dibeng e se go seoko se se lego ka mphanama seoko se go tšwa go batau ka moka barwa ba matlejwane ba fetša go seatla fela ge ba tloga kua ba tšo a tloga ba le kua noka ye e bitšwago gore ke Mokwena ka thoko tša ga o theogela Nelspruit ba theoga ba tšwelela ka thoko tše tša ka Bogorobosthal ge ba tšwelela ka mo bapedi ba ba le gona ka mo ba ba bitša gore bona ke barwa ka gore ba tšweletše ka sa borwa jwale ke re lena bana bešo ge le ka hlokomela tsebo ye ya morena ratana ka pelo e senago ka lerato le boruthu la ratana ka pelo ya go se fele la tseba gore lerato bana bešo ke selo se segolo ge motho a na le lerato o na le Modimo ge motho a rata ngwanabo o a ithata ge motho a hloya ngwanabo o a tihloya halleluja ke leboga Jesu yeo le kgonang ke mišitše go fa ka gobane ge be se ka yena mohlong ka be ke sa hlokele gona mo lefaseng le la madimabele jwale seo ke se kgopelago go lena batau ke gore swaranang a re swaraneng ka diatla tše pedi a re swaraneng ka diatla tše pedi re tsebe gore motho ke motho ka batho motho ge o rata ngwanene wa ithata halleluja a ke sekologele ka fa go ngwane ya ka eke halleluja ke a tseba gore o tlo sega naletšane halleluja Mašia o hweditše o topile yes ka mo ga phahlamohlaka yes ya gago wa topa naletšane naledi halleluja leina la ya boyong leina le la naledi la ya boyong ya ba yona naledi ke moka ke duma gore naledi ye ga e fihlile ka kwa ga Mašia o se go wa entšha bonaledi jo o se go wa entšha bonaledi jo e be naledi e go bonegele o e rate jwale ka ga o e kgethile he mokgetho wa legodimo se dira matite Jesu wa Nasareta gore monna a rate mosadi wa gagwe ka mokgo a e thatago ka ona monna a rate mosadi wa gagwe ka mokgo a ithatago ka ona wena mosadi o te pee ka tlase ga monna ye wa mpona o te pee ka tlase ga monna ye wa ga Mašia ke moka ke monna ye ya go kgethilego gare ga dikgarebe halleluja ke leboga Jesu o swara marapo tlaotše porompeta ya gago ke moka batho ba le go fa ka le motšeng kuka my selector kuka then re a moleboga lebile ke motswadi o ba re fa history ba bang ba re tseba ganyane ba bang re a itseba rena re ditlogolo tša matlediwana ngwatwankwana re mankwana rena re maswatsi tli e se go tšhantshana re a leboga re tla go moagelane Mašego ko go bone kwena ngwana Mokwena ya kwa ke 18 ya baagelane ke moka o goroge maselector tsentšha moagišana
diale. Nka thoma ka go letamisha ka re thobela bana ba hunadi ya ba uba ka molapeng la babina tau. Nna ke le Mashego ke le ngwana Mashilo ka mo go Makhi ka mo. Ke mo pele ga sefatlhego sa lena ke le Makhi ke tlo lebogana ledi ke molaka letšatši botse ka gare ga lenyalo la gage le mogala jwa gage. Ke re makhelwane wa mmagona ledi ke nna ke le ngwana Mashilo. Nna ke phela gabotse le mmago le tatago mo motseng wa geno. Ge ke rarela ka mo morago ke le Makhi ke hwetša mmago a gola mo ke re Matladi Thobela. Matladi thoma ka smile ke re le maleng ke re Matladi smile sa go bo sa tsebe gore ke a se rata ene se a nkgatlha. Mogala jwa gago le yena ile go nape a ka se go a go feta a se a go dumediša ge a go bona re Thobela ngwana Mashilo go ba ntlhompha re Thobela mmangwane ene ga a tsebe gore ga a dialo wa nkgatlha ene nape ke motswala ke ngwana malome mara tlhompho ya go ya ntšhoša o re Thobela mmangwane. Ke thabile ka kudu go ba le Makhi wa go swana le bona. Ke re ge ke bona bothata ka mo go Makhi le go ba bang ke tlo ba fa maele. Ge ke bona bothata ke le mo le gae ke kgwatha mogekolo ka mogausu ke re mogekolo hle mo le motseng wa nape e ka re ke bona bothatanyana. Mogekolo e maka maoto wa hlola o ra wa ngwana Mashilo a gona bothata. Jwale ke re ka mantši wa ka nape ke tliša mogolokwane wa lenyalo la morodi ya gagwe le go mologadi le mogala jwa gage mogolokwane wa go tšwa go kgadi e le Mpebetsi. Ke fetša ke rialo ke re Modimo a le godiši le Naledi lelapa la gage le go leng le ka ketlong ka mo lapeng la ka gona ka mo lapeng la Mokgalajwa. Ke fetša ke rialo. A Tumaisila Kuka. Selector re tlo tswela pele ka program ya rena fa moagelane o file mantšu a tlhotlheletšo le a lerato maAfrika ga re thabile re a bina ora opela megolokwane ora bitšana ka meno ya borena nka fo re tau ka re tlou ka re moraswi ka banape ka yona order eo ra re thabile. Then re tlo tswela pele ka tsela e re tlo gopela batho ba bohlokwa re sa re ba banga ba bohlokwa batswadi batho ba ba godišitše go mologadi e le go nape le mogekolo wa gagwe batswadi ba yo Masesedi e le go mologadi mmago Matuntu na re mmitša mmago Matuntu. Re lo bitša bona bawe ke moka bona ba ya mola mosegela kgoro ye ya bona le ba tšee mola ke nagana gore re tlo emelela ka moka bjalo le rena dihlotša tše re tlo fotša me re hlotša reya napelo ka le mogekolo ba bina tau ba matlejwane ka moka le ba ba re ageletšego Terien roji ya nape fala kgoši ya rena. My selector Cook. For your information.
vibrancy e be le gona go laetša re go tsena batho ba maleba bjalo ba ba godišitšego mologadi batswadi ka segagešo nna ba re a eta ke e tshadinwa maswi nape go tlo thoma mmeo a go thome monnane sega bo rena rena a riga mokgo ya eta ke e tshadinwa maswi mma go na lele mmago mathunthunšo ke rata go dumediša batho ka moka ba leng ka gare go lešaša lena la ga phahla mohlaka go tšwa kgole le kgauswi gore itša ga re kwa re phalaleng latla hei hei mantswe a fela ke rata o leboa ka o fela ke rata o leboa ba phahla mohlaka batho ba setšhaba sa maila batho ba tswang hole le gaufi and then ke lebohe banyadi ke lebohe mastroi ke lebohe Naledi le Mpumelelo mara holo ke tlo bua ka Naledi ngwanaka ke kene ka ro le shasha la phahla mohlaka ke le monyane dilemong ka jeno ha ke ema pele ha hao mona ke utlwa ke le motlotlo ha se ka thato yaka ha se ka bohlale empa ke ka thato ya modimo le mohau wa hae hore ebe ka tsatsi lena batho ba bokane mona ba bokane ka lebitso la hao ha ke re wena ke fihlile mona ke le monyane dilemong ke o jwetsa hore ka jeno o nkile kano o itse wena o ya ha Mashia tsamaya ngwanaka o ya ha Mashia o ilo ba Naledi e kganyang ka ro lelapa la Mashia ba Mashia ke a le kopa le ntlhokomelle Naledi le ntlhokomelle yena ke a kopa Khotso ke tla thoma ka go leboga baeng ba rena go tswa kgole le kgauswi le ba re kgobokantšego mo e le go ba ga Mashia e le go bona ba teng le kgomotse re di jago le hono ka mo kgorong ya ba ga phahla mohlaka ke re a le leboga ba Mashia ke boa mo gae ke leboga mologadi ka kgodišo le malope ke re mologadi jwale ka gare šetše lwene tšwela pele o fele o ntšha sefepi jwale ka go ria o kgalemela o se ka bona re le bakgala re jalo se fela se tšwa sefepi ka kwa ga mamma se otla ke a leboga mologadi bana bešo modipadi ke o tlo ntshwarela bana bešo ke a le leboga ke thoma ka Hlabirwa bomshopiadi ba babedi Napogadi matlomla ke lebetše matlomla o tlo fo ntshwarela ke lebetše ba kgoro ya ga phahla mohlaka ke a leboga monare le bana beno ntamišetše mowe ke leboge setšhaba ka moka sa phahla sa ga maile a mabitsane se se bokanego moo le ba sa tšego moo batho ba go kgole le kgauswi ba bo mofumagadi wa gešo ba ga Matibidi ba tlogileng kgole ke a le leboga
le amogelegile ka mo ga phatlhamotlhaka ke ga bolena le lena ke ga lena ke a le leboga ke le lebale le lena ke fetša ke rialo ema pele ke lebetse go tšika Katlego go fa ena ke go fa ena ke feditše a ke rialo go fa ena mologadi tsamaya ka ga mašia o e o re emele mologadi ya nape ya malope ya nape ya ngwato ke a leboga re bantšhi my selector Mastroy nchamba tswadi Mastroy ichijule di fedile di status tšeo mo wa kere a o sa le di status mo we nchamba di fedile di status Mastroy o dumetse ntate Mashile ba re hlokomele le yena Mashia bana mo re tlo seka mo pronunciation nganga e ba ma e re se ka hloka busheletša ka ngate ka shaetša go ya pele se fela se ntia mogolo wa ke nxa mara ke tlo se tlwaela thank you a kere nape gape jale sa dule fase ro tšea go go tswa a dialo e le go mo dipadi wa tseba ke kgopela nto ka ete a rena ba EMS mo ke motho o mogolo motho o la kere mara ke nagana gore in our midst re na le di-doctor ro tšea go go tswadi a grandmother mmago tatago mologadi ngwana mogašo wene rena ba bina tau re go hlomphela gore o re belegetše bana ba go bina tau ka maoto a mabedi mogašwa ke phahla mohlaka ke kgaphola ke masemola ke marišane ka moka ke bana ba matlejwana modipane o re belegetše bana ba go bina tau ka maoto a mabedi ke riero tšea mokgekolo jalo a grandmother Maselector kuka tswako ya tswako Khotso ga be le lena ke a le kgotsitša batho ka moka le tlogo support-a makoti ya ka le morwedi yaka
ko di gala motupadi tlo mongwe ba go fotla ikwelela fase o ikwelela fase ke a le leboga batho ka moka le tlile go mo le tlo gore support-a ke a leboga a se matlaka ke matla a modimo gore le tlile kgone gore support-a ke a le kgotsetša ka moka ba ba le go moo ke nna Makgolo a Naledi ka mo tenteng ye a ke na mantšu a ka ke swantse go a lebanya go mologadi o Makgolo a motse o go ya ka leina la gago ngwanaka o a sepela go ya bogadi bona ga bona jwa swikiri bo phela bo rutoga bo theoga mo gongwe o khwetša ebile go galaka letswai ga o khwetša mo go galaka go letswai ngwanaka o fo inamela mo fase o re morena ke modiši yaka o botse modimo wa gago gore morena ke modiši yaka ke yena a tlo go mpea mo bogadi jwaka o tlo go bea wa bo a tloka kana le nna ngwanaka wana wa re morena ke modiši waka ke fetša ke riane ngwanaka bogadi a bona bja swikiri moatswako o a tšwa my selector monnji ke ba mang ba matibidi ke babina kgomo a kere bana reng babina puti nqa ye ya le ka meboto babina puti ba matibidi tla le mmemmo ga botsana mo re le boneng ga botse bo malome ke batho ba botlhokwa moswa lena shu re nna ka sega geshu ba re moswa ga le gae a le gona ke nagana di duli tsamaya ga botse babina puti ba matibidi moswa lena shu ke lotšha batho ka moka ba ba leng fa go tswa kgole le kgauswi family ya ga borena Hello, come on, hello. Pasa Masaka. Ya le wa ke kule le shatanyana ka re ke eme le loke wa bona mistress anya ke le shata nyaka bana ba go kwa ga bolela o ba ngwale ba o rasa ke lotšha ba ga Phatla Mohlaka ba ga Mmashia re thabile re le thabetse ba Mashia na le dingwana ka motho wa boleteana re thabile ge modimo a re boloketse wena wa ba wa tsena ka ra lenyalo le le botse o sa le kgaretswana yo wa tla wa re dira ga botse na ngwanaka ruri le kgweditše mosadi Moshia Morena
motho wa o tlhoka lešata motho wa mo botsana le ka ba le mmona re lefile kgalase re go lena le isware ga botse kgalase ya rena ke rata go ra wena Naledi motse o sa ageng ke morena baagi ba ona ba itapisha ka lefela Naledi tshepa modimo ka ra bophelo ba hao le molekane wa hao o tsore tše di botse di tswa go yena morena o tla di khothola ge wena o ya ka melao ya gage o mo tseba gore ke modimo se sengwe gape ke rata go nore re le ba ragolo re leboga batswadi ba Naledi ba mo godisitše gabotse le ge o ka ba le eng kapa eng ka kua ga Matibidi nna ke nna mogatša malome amen monna ka kua mathomo ka mo ga Matibidi ke buti o mogolo so ngwana o go goleng ga gage re mmone a bontšha gore o godishwa go na le molao ka ra bophelo ba hae re lewa le koko re mmona sa gata motho ga a dira tsona modimo mo fa bophelo re bone koko a gata bontšhala gore bophelo e sa le bo bontši ka gare ga gage ka lebaka la gore a rata modimo rata go nore re sa lefa ngwana wa rena sho le sa ilo sepela le yena re bolela ditšhofatšo tša matswele ka ra bophelo ba Naledi ditšhofatšo tša matswele re mo rolela tšona re le ba malome gore a sa ya di mo tšhologele re a leboga modimo a le boloke amen Ncha malome my selector Kuka
nna re speed ya ke mo re fapana go ntse mo ke nyaka gore le le bone that variation that's why ke re atomic 18 o re go be le variation re le bo that variation. Thank you Mokgalajwe ntate Ratebe baba Mokgalajwe ke hlabile yana go mo boshego ena nya ke phoshon nna ke mmotsa ka mohlobolo rae nna re dia so ke re gante go riega motho o tšea dikgopo ka moka le hlogo gore ke mohlobolo ke no a ke eme a di etelana ntate Ratebe baba a o se khulumisi baba ya khuluma khulume wa bolela le bolela khuluma baba o bolela dangiba sanbonani Gorola akudane akuvakali na ngitema ngisukuma nokunibingelela kanti njani manje lahlanga phandle kanti ngiyabonga lesithujana nginikiwe umhlaba udibene lapha bakithi mara ngiyazi ukuthi sithathelene nabantu abanenkani manje nathi amahlubi sinenkani cisho omnye ethatha ibhantshi lakhe nomnye ethatha ibhantshi lakhe vele umakoti kuyaliwa makufuna umakoti akatholakali easy ngwetsi aykhwetsahali easy free ufanele uhambe uyosebenza ube soyabuya uzekhaya uzokwaziwa bodade nonke ninenilana bobhuti nibonani mara awunivale namehlo nibese niyabheka ningitshele nibonani ngiva kuthiwa umzukulu lwasengumakoti ngumakoti wakamfowethu emuva le ebrikini ngizwa ukuthi yi-star nangibona mase ngi-star ngifuna ukuthi mntanami ube yi-star njengani bekuncoma ube yi-star ungathathi izindaba esitradeni uzilethe ekhaya angithi uyazi ukhuliswe njani kini manje sifuna ukuthi kusasa sikuncome ngivile ukuthi sisabuya la ekhaya ngizwile ukuthi izintombi zikhona la ekhaya nginabafowethu abanamadodana izifumane zamadodana siza sozicelela la ekhaya mara kulukhulu lapha ekhaya kunzima kufanele ukuthi ungene ngamandi wabona ama uyi-softies uyi-chappies kulo muzi lona ngekulungene ngibonile kade nethi kodwa ngoba izinto zimane kwenzeka obheka intombi ziningi kanjani la niyabona amajita ukuthi kunjani la or kubona mina ikhetho or angiboni bodade mara niyabona ukuthi kukhona amajita la abakhwenyana niyababona batsheleni bahambe baye-Gauteng bayosebenza mara ngathi it's too late ngokuthi manje bona senibadala nani sesifanele sishadise siyabopha umfundisi ngimzwile bekebopha ekuseni la unibopha izinyawo nezandla abantu abami mesiyeni ningabazukulu nina okuphela lapho nina ngabazukulu impilo mayiye phambili abazali benu baniyalile nivile mara ngizonihlabahlaba kusasa lekhethu lapha ngithi ngisemzini lekhale ngizakhuluma ukuthanda kwami ngothi vele ngiyakhuluma mangikhuluma bayazi izolo ngibathathathile la ngomva mara ngoba singobobaba sibonga kakhulu ukubambisana nani bakhosi bethu sibonga lokho enikukhulumile makufezakale ungapreach into engenzakali but ngiyakholwa ngoba umntwana ngeke ngambona kaningi lekamfowethu umuntu othulile ngimazithulele manje asazi noma kunentonyana enye ke ifake epokothini na bathe jwale re nyetse jwale ke ga ka mo a o no ntwe tsa taba tseno tsa gago ke ga ka mo manje ngiyabonga kakhulu umeme nezihlobo zami zonke zilahlekile zikhona Mekende Pretoria ikhona Soshanguve na ikhona mara inenkinga kufika late asikhona ukubasebenzisa because bafika late sifuza ukuthi sisebenzise bona abantu thina sikhathele
sisenkonzweni siyakhuluma, sisemicimbini siyakhuluma, namagadareni siyakhuluma. Nawe wena ngishudayo lapho ndodana, angithandi lento oyenzayo. Yini enifanele nime lapha nicela umsebenzi? Izintombi nazo zikhona zibona hey mara kaMashiya kunobobhuti, kunobodade. Mina nginobodade sengisheke ngamajuba kuphela bodade abayi2. Ngoba bethina besi7 and besidelela kakhulu ngoba besihamba khona besihamba sigroup. Ngiyabonga phakathi komuzi. Ngiyathemba ukuthi ukudla sekudlile manje sesiyahamba sizocela indlela ba. Ma ukudla kungakalungi uzasala ukudla siyahamba thina kuyalebuka. Ralebuha ngibonga nalabo mama laba bala ekhaya. Hey le style senu bomagogo maniyale. Hayi uyazi ngathi khona into enishabayo ukuthi hayi khona. Okhuluma nami booster hayi kuyalelebuka man. Ngitshayela salute kuyalebuka. Yeah. Mkhala yufa ule jintwengwe simbolo ene bare utopa yes oronya go ra tloga mo go bele nthole roke exchange program baga gwa ba ria jaga mbaga go ba ria jaga kwa exchange program cross pollination then re tswele pele ka taba tse then kari balokole ba ba chentsheng a re bo mo re tlo ja ke bona ka re ba bang kere ke batho ba medication gara ba tlo mara ke le go service provider na ka o be a re feletša go gatisha gore kgone go gatisha ke then masile a batho ka variety ela ya bo monyadi variety ya bo monyadi le bona ke ele staraga ya rena ke variety e fast masile variety ya bonda de mash ya sentia fane se ke shaija o sa bonda de mashia variety my friend yana ya go batsenya fa aba tsuka yona ye ke a rena
gape re dikitsa dikile ba tsena ka matenteng. But I'm
introduction as service provider. Service provider batamelang ka mono le to tusha ore go ria gala mola Shogis Kitchens batamelang le Allez, on a mon après. On l'a, allez,